We are now live. Good evening, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ Hi. Okay. All right. For every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hi. Do you notice something different today? Do you notice something like spectacular today? Hello there. สวัสดีค่ะ Hello ทันค่ะเพิ่งมาเลยค่ะคุณ Baser Studio ทันไหมคะทันค่ะ Hello welcome I think you were the very first person Okay คุณ Julie Hello คุณมุนทลาสวัสดีค่ะคุณรัตนพร Hi คุณนรัตน์นะคะคุณธดาคุณ Peter Watching from Laos. Okay. Speaking from Thailand. From Laos. Wow, a lot of friends from Laos. Sawadee. Okay. And all right. Wow. We have a lot of people already here. Kun Siridet, Kun Saina, right? Kun Goda, Kun Novice, Kun Little Curl คุณกฤษดา Sarah คุณกฤษนะคะ Okay all right great to see you once again so this is a special week I'm saying this every week but great to see you do you notice something different today I bought a new camera I just got a new camera that's why it's look a little bit different today so okay so that's why today I really want to talk about one thing that I think could be quite interesting วันนี้น่าสนใจแล้วพูดอย่างนี้ทุกวีค วันนี้น่าสนใจจริงๆนะคะ This topic as you might already seeหลังจากที่ทุกคนอาจจะเห็นขึ้นมาตรงนี้นะจุดๆนี้แล้วว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้ค่ะ Five biggest regrets people have before dying โอ้ดูเดือดมากเลยวันนี้ดูแบบ deep มากนะคะ This is actually the topic that was inspired by the conversation I had with one of my student / friend the other day and then we were talking about like doing the things right and he was saying that he is now living with the principle of I would rather regret the things I have done than regret the things I haven't doneอันนี้เป็นอินสปิเรชันมาจากการพูดคุยของกับนักเรียนของเราเองนะคะก็คือพี่หกนั่นเอง I'm not sure if you're watching this but so I think there's one thing very interesting he said that he is now living with the principle in mind เนาะอยู่กับหลักการแล้วเนี่ยพยายามใช้ชีวิตแบบว่ายอมที่จะเสียใจที่ทำอะไรลงไปแล้วมันผิดพลาดดีกว่าที่จะเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างว้าว So that reminds me that it's good to be reminded of what makes this life meaningful, right? And what really matters at the end of the day. That is why today we're talking about regrets. Now, 5 biggest regrets people have before dying. คืออะไรคะแปลว่าอะไรคะ 5 biggest regrets people have before dying นะคะ
5สิ่งที่คนมักเสียใจเสียดายเนาะที่อาจจะไม่ได้ทำหรือได้ทำส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเนาะก่อนที่จะตายนี่คือเขาทำแบบเป็นแบบเก็บข้อมูลกันมาเลยนะคะ Today let's talk about that First of all let's say first do you know what is regret ทุกคนรู้จักคำนี้ไหมคะคำนี้ regret It's not the same as sad มันไม่เหมือนกับ sadness ความเสียใจเนาะ regret แปลว่าอะไร What does it mean comment มาคุยกัน Let's talk What is regret regret แปลว่าอะไรคะ You bought a new camera Yes finally someone notices Yes that's right and yes new camera thank you I spend a lot of money just so that you can point this out okay น่าสนใจนะคะคุณสกายบอกว่าเสียดายเป็นmeaning หนึ่งไม่ meaning หนึ่งในนั้นนะคะคุณทาดาบอกว่า I know it's like disappointment yes คุณ ASO inspired เสียดายที่ไม่ได้ทำบางอย่างที่อยากทำinteresting คุณ BB Baloney feeling disappointed that you didn't do something you wanted to do very good definition เสียดายนะคะคุณครูทรายบอกว่าเสียดายนะคะคุณณัฐพันธ์บอกว่า regret is to feel sorrow or disappointed นะคะความเศร้าโศกเสียใจเนาะความสุขเศร้าจริงๆ it's like sadness It's like sadness, like disappointment, but it's not exactly the same. So let's see the definition นะคะ regret เอาเป็นคำนามก่อนนะมันใช้ได้สองแบบนะคะ it can be in two forms the same word it can be a noun นะคะเป็นคำนามถ้าเป็นคำนามมันจะแปลว่าแบบนี้ค่ะ a feeling of sadness about something sad or wrong or about a mistake you have made and wish that it could have been different and betterอันนี้เป็น definition จาก Cambridge Dictionary yeah so this is how they defined it so it's sadness but it's not just general or typical sadness it's something that you feel like it would be better if things could have been if it's different yeah it's about the feeling of sorrow sadness disappointment about the past the past and it can also be a verb นะคะหรือว่าใช้เป็น verb ก็ได้เหมือนกัน to feel sorry about a situation especially something sad or wrong or a mistake you have made นะเพราะฉะนั้น regret เนี่ยจริงๆถ้าเรากลับมาดูนะคะ regret เนี่ยมันถ้าแปลในภาษาไทยมันก็คือเหมือนเสียใจเสียดายแหละแต่ว่ามันไม่ได้มีคำตรงเป๊ะในภาษาไทยนะมันไม่มีคำตรงเป๊ะในภาษาไทยที่มันจะเป็นเสียใจกับเสียดายบวกกันนะแต่มันใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหรือไม่ได้ทำไม่ได้เกิดขึ้นในอดีตเนาะอาจจะเป็นอะไรที่ทำไปแล้วมันไม่น่าทำแบบนั้นไปเลยหรือไม่ได้ทำอะไรบางอย่างไปแล้วเสียใจกับการที่เราไม่ได้ทำก็ได้เหมือนกัน so ไม่มีคำในภาษาไทยที่แปลลงตัวเป๊ะๆเสียใจเสียดายไม่มีเป๊ะๆแต่ว่าความหมายประมาณนี้นะคะ Alright, so today that's why I feel like I think you might have heard of it. It has been quite a buzz. Like it's been a very popular topic. A lot of people have been talking about it. Have you heard of the 5 biggest regrets people have before dying? เคยได้ยินไหมคะ Have you heard about this? จริงๆมีมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ There's been a best-selling book. There's been like TED Talk and a lot of articles, a lot of publishers, talks about this interesting result. So there's this lady. I think she's Australian. Her name is Bronnie Ware. Yeah, she is working with patients คืออะไรคะผู้ป่วยเนาะ she's been working with patients who have very little chance of staying for long yeah so she's been working in a palliative care เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ palliative care is kind of like how do I define this accurately palliative care is like a science or department that deals with patients who
definitely is probably not going to recover anymore. They are, maintaining and probably is on the verge of like passing away, right? So palliative care is actually preparing someone before they leave this world, yeah, preparing the patients, people who are seriously ill for when they leave this world. What do they have to prepare? Yeah. So these Bronnie Ware is like, she is like an expert in this area, and she's been working with a lot of patients, and she's been talking with a lot of patients who are on, let's say, their deathbed เนาะก็คือเขาทำงานในเรื่องของแบบ palliative ค่ะทำกับคนไข้ที่ป่วยแบบระยะสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่น่าจะหายได้แล้วก็คือต้องเตรียมตัวและที่จะจากโลกนี้ไปนะคะแล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์คนไปคุยกับคนมามากมายเลยแล้วก็สรุปออกมาว่ามันมี5อย่างที่คนที่แบบใกล้จะไปแล้วอ่ะเสียใจเสียดายที่ทำหรือไม่ได้ทำนะคะมีอะไรบ้าง Have you heard about this? Yes or no? Have you heard about this? If yes, please type yes. If no, please type no. Yeah, it's something that I think it's always nice to be reminded. เนาะมันดีที่แบบเหมือนได้กลับมาคิดบ่อยๆ Actually, I've read this quite many times before, but I think it's nice to always remind that, am I doing the right thing today? Yeah. Have you heard? Thank you for like a much better definition of palliative care. Yes, palliative care is caring for people at the end stage of illness. Means it's terminal stage. Yes. All right. yes เสียดายที่ไม่ได้ทำบางอย่างหรือเสียดายบางทีก็แบบทำอะไรไปแล้วแบบไม่น่าทำอย่างนั้นไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะ alright have you heard of this if yes please type yes if no please type no yes no yes no okay because what we're gonna do today is we are going to read the article from Bronnie Ware. Yeah, she wrote an article. She actually wrote a book as well. The book is called The Top 5 Regrets of the Dying, a life transformed by the dearly departing. No, and there's also like a very famous TED talk or something from her. So very interesting one. So let's read together here. Yeah. So this is what she wrote, The Regrets of the Dying. Yeah. For many years, I worked in palliative care. My patients were those who had gone home to die. Some incredibly special times were shared. I was with them for the last 3 to 12 weeks of their life นะคะอย่างที่บอกเลยคนที่ชื่อBronnie Ware เนี่ยคือก็ทำงานกับผู้ป่วยที่แบบระยะสุดท้ายนะคะ and when we talk about the dying I know it sounds really like so scary, so serious, so not pleasant to talk about, but what Bronnie Ware has concluded and summarized as this top 5 regrets, I think it helped a lot of people. Yeah, one second. Okay. Okay. So let's read together. Whoops. Okay. People grow a lot when they are faced with their own mortality ก็คือแบบเขาเรียกอะไรอะชีวิตเนาะเหมือนกับแบบว่าคนเรามันไม่ได้อยู่ไปได้ตลอด immortality is when you live forever mortality is that someday you're gonna die right I learned to never underestimate someone's capacity for growth โอ้ชอบอันนี้มากเลยอะI learned never to underestimate someone's capacity for growth นะคะฉันเรียนรู้ว่าไม่ควรเลยห้ามเลยที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะดูถูกดูแคลนเหรอประเมินต่ำไปประเมินความสามารถของคนในการที่จะเติบโตต่ำจนเกินไปนะคะ Some changes were phenomenal each experienced a variety of emotions as expected denial fear anger remorse more denial and eventually acceptance นะคะคือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนนี่มันแบบว่าประเมินกันไม่ได้เลยนะมันยิ่งใหญ่มากมันไม่สามารถประเมินแบบต่ำๆได้เลยเพราะว่าเราสามารถสวิงขึ้นแบบสูงสุดต่ำสุดได้มากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายของชีวิตเราก็มันก็จะมีemotions มากมายนะคะมีอารมณ์มากมาย
การปฏิเสธไม่จริง fear ความกลัว anger ความโกรธนะคะ remorse ก็ความเศร้าโศกเสียใจนะคะหรือว่าก็ยังปฏิเสธอยู่แล้วสุดท้ายก็ค่อยยอมรับว่าชีวิตก็อย่างนี้ โอเค every single patient found their peace before they departed though every one of them ส่วนใหญ่แล้วก็จะเขาเรียกอะไรนะเจอสันติภาพสันติสุขภายในนะคะก่อนที่จะจากไปนะคะโอเคWhen questions about any regrets they had or anything they would do differently, common themes surface again and again. Here are the most common 5 นะคะส่วนใหญ่เวลาเราถามเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณหมอนะคะหรือว่าเป็น expert ในด้าน palliative care เนี่ยซึ่งก็ต้องคุยเตรียมตัวก่อนจะจากโลกนี้ไปเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะถามว่ามีอะไรที่แบบยังอยากทำแล้วไม่ได้ทำหรือมีอะไรที่แบบอยากกลับไปแก้หรือเปล่านะคะ and these are the common theme นะคะเป็นธีมหลักๆที่เจอนะคะมีอะไรบ้างอย่างแรกนี่เลยมาและ number 1 I wish I'd had the courage to live a life true to myself not the life others expected of me อันนี้แปลว่าอะไรคะ what does it mean very interesting very very interesting ข้อแรกมาแล้ว number 1 the first most common regret people have นะคะ I wish I had the courage to live a life true to myself not the life others expected of me นะคะฉันหวังว่าฉันอยากที่จะใช้ชีวิตเหมือนมีความกล้าหาญมากพอที่จะใช้ชีวิตที่มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆอย่างแท้จริงไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นคาดหวังจากตัวฉันหรือชีวิตที่คนอื่นคาดหวังให้ฉันเป็น I'm not sure if that's a good translation but here you go This was the most common regret of all นี่เป็น regret ที่เยอะที่สุดความเสียใจเสียดายที่แบบสำหรับคนมากที่สุดแล้วนะคะ When people realize that their life is almost over and look back clearly on it, it's easy to see how many dreams have gone unfulfilled.Most people had not honored even a half of their dreams and had to die knowing that it was due to choices they had made or not made. It is very important to try and honor at least some of your dreams along the way. From the moment that you lose your health, it is too late. Health brings freedom very few realize until they no longer have it. ความสุขภาพเนี่ยมันให้อิสรภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้ที่น้อยคนอาจจะรู้สึกหรือรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอิสรภาพอย่างหนึ่งในการมีสุขภาพที่ดีนะคะจนกระทั่งไม่มีสุขภาพที่ดีแล้วถึงได้รู้ว่าโอ้โหมันสำคัญอย่างนี้นี่เองนะคะ so this is the first one I wish I had the courage to live a life true to myself not the life others expected of me นะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้ถ้าเรามีความฝันอะไรให้เรา honor your dreams นะคะมันอาจจะไม่ได้ใช่ทุกอันก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีความฝันอะไรอย่างน้อยๆก็ลองที่จะไปตามความฝันทำตามสิ่งที่เราฝันดูโอ้ Number 2 I wish I hadn't worked so hard oh my goodness okay so number 2 is I wish I hadn't worked so hardฉันไม่น่าฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้ทำฉันอยากที่จะทำงานให้น้อยกว่านี้ไม่ใช่ทำงานให้น้อยกว่านี้คงไม่ how do I translate this do you have any better translation than I could ทำให้แบบไม่ควรที่จะต้องทำงานหนักขนาดนี้ไม่น่าทำงานหนักขนาดนี้ถ้ามันไม่ดีตรงไหนWhy? Okay, this came from every male patient that I nurse. มาจากโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นผู้ชายนะ They miss their children's youth and their partner's companionship. Women also spoke of this regret, but as most were from an older generation, many of the female patients had not been breadwinners. All of the men I nurse deeply regret spending so much of their lives on the treadmill of a work existence. By simplifying your lifestyle and making conscious choices along the way, it is possible to not need the income that you think you do. And by creating more space in your life, you become happier and more open to new opportunities, ones more suited to your new lifestyle. เหมือน it's like a big slap on my face like
I don't know about you, but to me, like you're gonna see more. But these 5 regrets are like, I feel like someone is scolding me like 5 times in a row. So regret ที่ 2 ก็คือการที่แบบไม่ควรที่จะทำงานไม่น่าทำงานหนักเท่านี้เลยไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นเลย something like that yeah and regret number 3 วาเลนไทน์กำลังจะมาแล้ว I wish I'd had the courage คืออะไรคะความกล้าหาญI wish I had the courage to express my feeling ฉันหวังว่าแบบฉันอยากที่จะมีความกล้าหาญมากพอที่จะบอกความพูดหรือว่าบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปI love you Many people suppress their feelings in order to keep peace with others ไม่ใช่แค่แบบ I love you อย่างเดียวนะแต่แบบเป็นความรู้สึกสิ่งที่รู้สึกจริงๆไม่กล้าพูดนะคะ Many people suppress their feelings in order to keep peace with others as a result they settle for a mediocre existence and never became who they truly capable of becoming ว้าวอันนี้เท่มากเลยอันนี้โคตรเท่เลยขอไฮไลท์หน่อยมาและด้วยเหตุนั้นก็คือกลัวว่าจะต้องทะเลาะกับคนอื่นหรือกลัวมันจะไม่ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือตัวเองรู้สึกนะคะและเพราะอย่างนั้นก็เลยทำให้เราแบบเหมือนบางทีเราก็ไม่ได้สามารถเป็นคนที่เราสามารถจริงๆเราเป็นได้มากกว่านี้เราสามารถพูดอะไรบางอย่างแสดงออกได้มากกว่านี้แต่เราไม่ได้ทำนะคะ Many develop illnesses relating to the bitterness and resentment they carry as a result. We cannot control the reactions of others. However, although people may initially react when you change the way you are by speaking honestly, in the end it raises the relationship to a whole new and healthier level. Either that or it releases the unhealthy relationship from your life. Either way, you win. จริงนะเราไม่สามารถควบคุมปฏิกิริยาของคนอื่นได้สมมุติว่าพูดแบบนี้ไปเราไม่สามารถแบบว่าต้องพูดแบบนี้กับฉันสินะคะแต่เราสามารถที่จะhowever although people may initially when you change the way you speaking honestly เนาะแน่นอนถ้าเกิดสมมติเราเริ่มที่จะพูดเป็นแบบเหมือนตรงๆมากยิ่งขึ้นจับใจมากยิ่งขึ้นนะคะคนก็อาจจะทำไมอยู่ดีเธอเปลี่ยนไปก็ได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วมันจะทำให้ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีมากยิ่งขึ้น healthy มากยิ่งขึ้นนะคะหรือถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอยู่แล้วที่ไม่ unhealthy relationship อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะได้ปล่อยไปนะคะเราก็จะได้ไม่ต้อง carry relationship ที่เรารู้สึกว่า toxic อยู่แล้ว either way ไม่ว่าจะทางไหนเราก็ชนะอยู่ดีการที่เราพูดในสิ่งที่เรารู้สึกออกไปนะคะnumber 4 I wish I had stayed in touch with my friends okay often they would not truly realize the full benefits of old friends until their dying weeks and it was not always possible to track them down many had become so caught up in their own lives that they had let golden friendships slip by over the years.There were many deep regrets about not giving friendships the time and effort that they deserved. Everyone misses their friends when they're dying. เหมือนโดนตบหน้า Okay, it is common for anyone in a busy lifestyle to let friendships slip. But when you're faced with your approaching death, the physical details of life fall away. People do not get their financial affairs in order if possible people do not want to get their financial affairs but it's not the money or status that holds true to the importance for them they want to get things in order more for the benefit of those they love usually though they are too ill and weary to ever manage this task it all comes down to love and relationships at the endว้าวสุดท้ายแล้วสิ่งที่มีค่ามีผลกับชีวิตเราจริงๆตอนที่เราแบบอยู่บนเตียงไม่ไหวแล้วจะจากไปแล้วมันคือเรื่องของความรักและความสัมพันธ์Valentine Day season มากๆนะคะ that is all that remains in the final weeks love and relationships
สิ่งที่สำคัญที่สุดสุดท้ายเราจะไม่ได้ค่อยคิดถึงเรื่องของอะไรแบบวัตถุหรือเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างแน่นอนแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงสุดท้ายของชีวิตสุดท้ายแล้วเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ในชีวิตของเราที่มีค่ามากจริงๆนะคะ so number 4 is I wish I stayed in touch with my friends นะคือแบบอยากที่จะ connect เนาะแบบเชื่อมความสัมพันธ์แบบว่าติดต่อสื่อสารพูดคุยพบเจอกับเพื่อนให้มากกว่านี้นะคะ and number 5 is I wish that I had let myself be happier เศร้าthis is a surprisingly common one อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น regret อันนึงที่ค่อนข้างเห็นได้บ่อยเจอได้บ่อยเหมือนกันนะคะทั้งที่ทำไมeverybody wants to be happy but why many did not realize until the end that happiness is a choice ทุกคนคำคมอีกแล้ว happiness is a choice ความสุขมันเป็นทางเลือกนะ they had stayed stuck in old patterns and habits the so-called comfort ความสะดวกความสบาย of familiarity overflow into their emotions as well as the physical lives fear of change had them pretending to others and to themselves that they were content fear of change การกลัวการเปลี่ยนแปลงก็เลยทำเป็นเหมือนแบบบอกว่าตัวเองฉันโอเคอยู่แล้วเท่านี้ก็โอเคอยู่แล้วทั้งที่จริงๆก็อยากมีความสุขแบบนี้อยากลองทำแบบนี้อยากได้แบบนี้แต่ว่ารู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลงก็เลยไม่เอาดีกว่าเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ When deep within they long to laugh properly and have silliness in their life again when you are on your deathbed what others thinks of you is a long way from your mind อุ้ยชอบอันนี้มากโอ้ยเนี่ยไฮไลท์เต็มไปหมดเลยเนี่ย ตอนที่เราอยู่บนเตียงตอนระยะสุดท้ายของเราแล้วสิ่งที่คนอื่นคิดกับเรามันเป็นเรื่องที่แบบไกลจากใจเรามากถึงตอนนั้นเราจะไม่ได้คิดแล้วคนอื่นคิดยังไงกับเรา How wonderful to be able to let go and smile again long before you're dying Life is a choice It is your life Choose consciously Choose wisely Choose honestly Choose happiness Wow And that ladies and gentlemen are the 5 regrets of the dying I feel like it's like a I feel like someone were like slapping me in the face เหมือนโดนแบบwhere like it feels like someone just scolded at me okay เป็นยังไงกันบ้างคะ let's talk whoops so okay let's summarize the 5 biggest regrets people have before they die number 1 is I wish I had the courage to live a life true to myself not the life others expected of me number 2 I wish I hadn't worked so hard I wish I had the courage to express my feeling ฉันหวังว่าฉันจะมีความกล้าหาญที่จะบอกความรู้สึกของฉันออกไปนะคะ I wish I stayed in touch with my friends ว่าควรที่จะ connect เนาะเชื่อมความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารใช้เวลาร่วมกับเพื่อนให้มากกว่านี้นะคะ Number 5 is I wish I had let myself be happier เนาะให้ตัวเองมีความสุขเนาะปล่อยให้ตัวเองหรือทำให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้นะคะ Alright โอ้โหน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลโอ้ชอบการสอนแบบนี้มากเลย I've done all of them I'm not gonna lie okay alright so that's why let's talk it's time we interact in English what is the one thing you always wanted to try but haven't always wanted to try but haven't done so and why มีอะไรไหมที่แบบว่า if there's no tomorrow I would regret this is probably my biggest regret of me not doing it okay any one thing or maybe if you have more than one thing you can share as well but is there anything that you always wanted to try one second always wanted to try but haven't done so
and why? Let's talk. Let's take this as a brainstorm session where you think about like, what should I do? What's really meaningful to me? I wish I hadn't worked so hard, but money is calling me. I know. Me too. Me too. What's your biggest motivation? Oh, the money in my bank account. What's your biggest motivation? Oh, the debt. Okay. Excuse me. Before that, I wish to marry you. Oh, is this a proposal? Wow. Is there one thing that you always wanted to try, but you never done? So I was like, I'm going to do it. There's a lot of things. If I were to think about it, or it could be something on your bucket list. Your bucket list, something that you always wanted to do, but you haven't done it yet. The biggest thing that you can think of on the top of your head right now. I like this. Kun Mega Super Fat said, I want to be volunteer. You want to be a volunteer helping for a great cause or something like that, but never done it. Oh, there are many ways that we can do this, right? And I feel like that's something that really makes my life meaningful. I just had a conversation with my mom the other day about like, what's the most important thing in my life? And I've been having this conversation with a lot of people, and a lot of people said that I don't think anybody said career success or something like that. Usually people said something spiritual, something's, I don't know, emotional. I said relationship, I think. Yeah, I said relationship. And then I realized what really makes my life meaningful is, or I feel like I wouldn't regret anymore, is me waking up to feel like I'm doing, like I'm useful. Oh, I like to feel that I'm useful. I'm useful to other people. Because otherwise, at the end of the day, none of the things that I built would matter if it don't matter to other people, right? Does it make sense? Yeah. Okay. What's the one thing you always wanted to? It could be bungee jumping. It could be dating app. It could be water sports. It could be flying. It could be traveling abroad. It could be, I don't know, getting a PhD. It could be anything. I wish that I would like to travel around the world. ก็คือแบบอยากที่จะไปเที่ยว I would like to travel around the world. Okay. But yes, of course, I know what is it's gonna take quite something, right? Yeah, for sure. I wish I read more or like, oh, I want to read more, but you haven't done it yet. Okay. Me neither. I wish, work-life balance. That is like the hardest thing ever. I know. High five. Me too. I've learned just last year that the more I try to separate life and work, like this time I'm not going to work, this time I'm going to work and no life, the more miserable I have become. So I decided to let them flow together in the same direction. If work requires me right now, most urgently, I'm going to go into work. But if life gets in the way, I let it get in the way sometime and not frustrated over that, because there's no use to get frustrated over that. Oh, I committed myself to go to bed at 9 p.m. But this is like almost 10 p.m. already. But my eyes disagree with my commitment. I can't even go to bed before 2 a.m. these days. I know, it's horrible. I wish I let myself be happier. Travel the world. Most definitely. Sounds really cool. Traveling around the world. I feel I'm not ready in terms of financial. Oh, yes.
timing, work balance. Okay, that's for sure. I don't know at which point do we need like a financial freedom to be able to travel the world, or like is there anyone watching this right now who has been traveling to more than like 20 countries or something? Share your experience down below. I really want to know like what enables you to do that. That could be an inspiration for us all. I want to stop eating junk food, but I cannot because it's quick and delicious. I want to cut down sugar. I failed completely. Okay. I wish I want to speak English fluently and have a foreigner boyfriend. That's quite a goal. Okay. คุณวนิดานะบอกว่า I wish my English skills okay worked on your English skills. You can do not under เนี่ยรอเข้ามา not never underestimate กลับไปดูเมื่อกี้นี้เขาบอกอะไรนะ never underestimate someone's capacity for growth, and that also include language learning. My surfing that I have seen. So it means you want to go surfing, right? I wish I can speak English like a native speaker. Okay. All right. Aww. I wish that I would like to love someone. Oh, to love or to be loved. Because those are two different things, right? To love someone is usually you can love someone, right? But to be loved, it's depend on other people, right? So to love someone is something that you can control and you can learn to do it, right? But to be loved, maybe that depends on other people. So the word love itself is both to love someone and to be loved. Which one? To love someone? Then you can start doing it right now. Getting out of your comfort zone. Yeah, getting out of your comfort zone. I think everybody is to a certain degree afraid, and like I don't know, it's not an easy process to step out of your comfort zone, right? But yeah, it depends whether it or not it's worth it for you, right? Honestly, I wish I could be getting PhD before 40. You can do this. You can do it. คุณซินดี้พี่ซินดี้บอกว่า travel around the world with lots of money and my boyfriend. Oh, แบ่งมาบ้างก็ได้นะคะ Okay. คุณ CT5 said I wish to have a boyfriend. Okay. Valentine's Day season is approaching. That's why maybe. But I'm afraid it will be a sad story at the end. But at least you get to try, right? So you wouldn't regret not trying. How did I get this words of wisdom? Okay. I wish to lose some weight, but I can't stop eating. High five. Me neither. All right. So that's a fun discussion. I think it's good. Maybe you don't have to tell me in the comments, but I think it's good to every once in a while, maybe you wrote down, of course, what makes you grateful, like a gratitude journal. And also apart from that, maybe something that you would regret not doing in the next like 5 years, 10 years. So to remind you of what really matters in your life. And it's not the same for everyone, right? You probably have to think about what you want, what you like to do, what is your happiness, right? All right. Okay. Now, the announcement of today นะคะสำหรับใครที่ต้องการมาเรียนออนไลน์กับเราสำหรับใครที่มี regret ว่าแบบเดี๋ยวมัน regret ได้ไหมเนี่ยที่มีความตั้งใจแล้วกันมีความตั้งใจว่าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษให้ได้เนาะหรือว่าตั้งธงไว้แล้ว New Year Resolution ปีนี้ฉันอยากจะเก่งภาษาอังกฤษให้ได้สักทีนะคะเรามีหลากหลายคอร์สให้ทุกคนสามารถเลือกเรียนกันได้ตามเป้าหมายการเรียนภาษาที่ทุกคนมีเลยนะคะสามารถเรียนเป็นปูพื้นฐานก่อนก็ได้นะคะ beginner level พูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100% pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเ
ป๊ะเวอร์ Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะอันนี้จะเป็นคอร์สสำหรับคนที่อยากที่จะฝึกภาษาอังกฤษที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้สื่อสารได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการสื่อสารในชีวิตประจำวันทั่วไปเนาะแต่ถ้าใครต้องการที่จะสื่อสารแบบ professional email writing job interview business negotiation business meeting presentation นะคะก็จะมี English for Career Development อันนี้จะครอบคลุมทุกเรื่องเลยแต่มันจะไม่ได้ลงลึกแบบบัญชีกฎหมายอะไรmarketing sale อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ลงลึกนะมันจะกว้างแต่มันครอบคลุมเกือบทุกเรื่องที่ทำให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้โปรขึ้นเพื่อการทำงานโดยเฉพาะเช่นถ้าจะปฏิเสธ no I don't do it อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมครับI'm afraid it won't be completed by อะไรว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยI must rearrange my priorities อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีวิธีในการปฏิเสธยังไงให้มันดูแบบไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแต่ว่าก็ปฏิเสธนั่นแหละหรือเป็นการแบบขอโทษอยู่ดี I'm sorry for late shipment นะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีความ we deeply apologize for blah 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 อะไรก็ว่ากันไปก็จะมีวิธีการพูดให้ดู professional มากยิ่งขึ้นซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ professional English business English กับbasic beginner English นะคะไม่ใช่ basic ด้วยเป็น daily conversation conversational English จะไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมี speak brilliantly นะคะเป็นคอร์สสำหรับการ presentation โดยเฉพาะนะคะเน้นตั้งแต่การสร้างความมั่นใจเนาะการเตรียมตัวการสร้างเนื้อหาเพื่อ present นะคะการใช้คำใช้ประโยคต่างๆนะคะการเสียงขึ้นลงการเน้นเสียงของพยางค์การเน้นเสียงการ pause pace intonation tone everything that's about presentationนะคะแล้วก็ teach English is cool นะคะจะเป็นคอร์สสำหรับคนที่ต้องการสอนออนไลน์สอนภาษานะคะหรือเป็นติวเตอร์ออนไลน์ก็แล้วแต่นะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็น community แล้วก็รวม know how รวม resource ต่างๆนะคะที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับการสอนตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคสำหรับใครที่สมัครเรียนกับเราช่วงนี้อันนี้เป็น announcement ที่ต้องบอกไว้เลยนะคะแน่นอนคือถ้าทุกคนไม่มั่นใจว่าเราอันนี้มันจะเหมาะกับเราไหมอันนี้ตรงกับความต้องการของเราไหมคือในเว็บไซต์ของเรา www.ฝรั่งอังมอ .com เนี่ยมันมีทดลองเรียนฟรีแนะนำนะเอาจริงๆคือทุกคนสมัครเลยก็ได้แต่ว่านะอยากแนะนำให้ทุกคนไปลองทดลองเรียนฟรีก่อนคือมันจะมีตัวอย่างวิดีโอเลสเซ่นต่างๆบทคอร์สนึงจะมีแบบประมาณเกือบ5บทเรียนเลยค่ะเรียนฟรีแบบเป็นชั่วโมงเลยก็สามารถเข้าไปที่ www.ฝรั่งอังมอ .com แล้วก็ไปกดทดลองเรียนฟรีก่อนได้ว่าชอบเนื้อหาแบบนี้ไหมตรงกับความต้องการของเราไหมจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นตอนที่เราสมัครเรียนนะคะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะคะที่สมัครช่วงนี้บอกเลยว่าคุ้ม2ต่อฮะเพราะว่าอะไรนะฮะคุณผู้ชมจุดนี้นะคะมาตั้งแต่วันนี้เนาะวันนี้วันที่8เนาะไปจนถึงวันที่15ถึง15กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเนี่ยเขาจะมีโครงการช็อปดีมีคืนนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่ลงเรียนกับเรานะสามารถที่จะกรอกเหมือนขอใบสมัครหรือใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีนะคะเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีของปี65ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นตอนที่สมัครทุกคนก็อย่าลืมที่จะติ๊กเพื่อขอรับใบเสร็จแล้วก็ใส่รายละเอียดให้ครบแล้วทางเราก็จะออกเป็นใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีทุกคนจะได้เอาเก็บไว้นะคะเราสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้แบบเต็มจำนวนเลยนะคะก็คือเหมือนโครงการเขาได้สูงสุด 30,000 บาทใช่ไหมของเราก็คือโรงเรียนเท่าไหร่ก็คือสามารถหักลดหย่อนได้ตามยอดจริงเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครที่สมัครมาคอร์สแรกวันนี้นะคะมันมีส่วนลดอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะคะส่วนลด300 บาทที่เป็น new member gift นะคะเป็นของขวัญต้อนรับนะคะนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับเราเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครเข้ามาบนเว็บไซต์พอสมัครสมาชิกปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีเมลเด้งเลยมันเด้งเข้าไปในinbox ของเรานะคะแล้วมันก็จะมีโค้ดเช่น ABC 1 2 3 4เราก็ไปก๊อปโค้ดนี้มาเสร็จแล้วก็มาใส่ในช่องคูปองตอนเราซื้อคอร์สหรือว่าสมัครคอร์สได้เลยนะคะมันก็จะลดไปเลยทันที300 บาทนะคะแล้วก็อีก announcement นึงค่ะสำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเรานะคะ for our students from พูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะconversation แล้วก็ pronunciation ใครที่สมัครเรียนกับเราตั้งแต่ตอนที่เราเรียนใน Facebook Group เลยนะคะสามารถขอรับสิทธิ์รับโทเค็นนะคะในการเข้าเรียนคอร์สแบบอัปเดตบนเว็บไซต์ได้นะคะก็เป็นสิทธิ
ประโยชน์นะคะเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราตั้งใจมอบให้กับนักเรียนที่ได้ลงเรียนกับเราตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนาะก็อยากให้ทุกคนเหมือนได้เก่งขึ้นไปพร้อมๆเราโตขึ้นไปพร้อมๆกับฝรั่งอังมอด้วยเพราะฉะนั้นสามารถทักเข้ามาทาง Line Official ฝรั่งอังมอหรือ Facebook Inbox ได้เลยนะคะแล้วก็แจ้งอีเมลชื่อเนาะแล้วก็บอกว่าเรียนคอร์สอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะส่งโทเค็นให้เข้าเรียนบนเว็บไซต์ได้เลยนะคะก็เป็นของขวัญเล็กน้อยๆจากฝรั่งอังมอให้กับนักเรียนที่น่ารักของเรานะคะนักเรียนเก่าคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation แล้วก็ pronunciation ตั้งแต่ตอนที่อยู่บน Facebook นะโอเค that's it right or not ช็อปดีมีคืนช็อปดีมีคืนทุกคนช็อปดีมีคืนได้ถึงวันที่15กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ15กุมภาพันธ์นี้หลังจากนั้นก็คือมันจะถ้าเป็นของนิติบุคคลได้อยู่แต่ว่าบุคคลธรรมดาก็อาจจะไม่ได้ลดหย่อนภาษีได้นะคะ All right. Thank you for today. I will help advertise your course to my friends. Okay. Welcome. Thank you for today. They're very useful. Thank you for learning with us. You know, I feel like I'm so lucky to have you guys. This is like, we find meaning in what we do because of you. So thank you so much. And thank you for helping us reach 400K on Facebook and almost 200K subscriber, almost on YouTube. So thank you so much for all the love and support. I couldn't be more grateful. Yeah. So if you like this episode of English Chitchat ถ้าใครชอบนะคะเนื้อหาแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็share this with your friend and your family so that all of us can practice listening and interacting in English here at ฝรั่งอังมอ to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Line official account. Yeah. And thank you so much for tuning in. I hope you gained something useful out of this live. And I had so much fun just chatting with you all. So yeah, I feel like it's such a privilege to be able to do this with you all. I will see you once again next week. Until that time, have a great week. Enjoy every single moment because happiness is a choice. Oh, thank you so much. Have a good night. Bye bye. สวัสดีค่ะ